Kita maitorat dan perguruan media sosial, ya YouTube, ya TikTok, ya Instagram, ya Facebook, urang aja disambati. Termasuk tuan guruan habaib tidak luput daripada caci maki mereka. Seakan-akan mereka lah orang yang paling hebat, seakan-akan mereka lah orang yang paling suci. Mereka bisa menghakimi seseorang tanpa melihat kebenaran yang terjadi di lapangan. Itulah wajah ini sudah. Nah makanya ayo yang ahli majelis ini yang harus sadar utamanya. Yang tidak ahli majelis ya itu urusannya. Yang ahli majelis jangan umpat-umpatan seperti itu. Ada orang memposting apa pian jangan umpat menghakimi. Siapa tahu yang pian lihat di medsos tidak seperti yang terjadi di lapangan. Pahamlah. Makanya husnudzon itu nomor 1. Itu. Ulun pribadi pernah ceramah duduk di kursi. Ceramah duduk di kursi. Di bawah ini tuan guru tuha-tuha. Tuha tuan guru tuha tak kumpulan. Ulun ceramah duduk di kursi. Itu apa komenannya di YouTube itu? Komenannya. Ini tuan guru membahas kisah tawaduk. Seorang aja kada tawaduk. Guru-guru tuha di bawah, seorang di atas kursi. Tawaduk lah kayak itu. Ini kada mengerti. Yang ia lihat, yang ia hakimi tayangan di medsos. Sedangkan yang terjadi di lapangan hari itu ulun hanya imbah beinfus. Awak masih sempoyongan, jamaah minta berdiri. Ulun berdiri kada sanggup, loko rabah. Proyektor kadada, ulun berduduk, jamaah protes karena kada melihat. Maka alternatifnya jalan tengah supaya ulun kada rabah, jamaah kau melihat pakai kursi. Itu loh kejadiannya. Tapi namanya netizen maha benar. Selalu menghakimi seseorang tanpa meneliti realita fakta yang berbicara di lapangan. Maksud kita apa? Anda jangan seperti itu. Anda ahli majelis. Anda jangan coba menghakimi orang lain sebelum Anda meneliti dan tabayun apa kebenarannya, bagaimana semestinya, apa fakta yang terjadi di lapangan. Itu mestinya kaum muslimin. Paham Tom? Ustadz bahasa Arab terus pas saya ya lah saya ikut barang malawanhan. Sidin keluar terus bahasa Arabnya mana ditarim bang lawas. Seorang nih harapan wara. Jadi, bila takana nang taho inggih kawan nyambung. Takana ada taho ngangai lagi. Sama babelanja di Makkah tuh aja. Babelanja di Makkah, belanja di Madinah. Kadang-kadang ngerti di pandiri Arab. Takana ada mengerti pura-pura tuli lagi. Allah. Itu banglah kita nih kekurangannya di benua kita nih kada tapi ada muhawarah percakapan bahasa Arab tuh kada tapi ada kada tapi ada kita muhadatsah muhawarah bepandiran bahasa Arab. Kalau orang mahir bepandiran itu nyaman. Kalau kita nih mahir mengaji kitab aja karena kita fokus mengaji kitab memandirakan kada bisa. Sebenarnya kita mengerti waktu orang Arab itu ceramah habaib tarim ceramah kita mengerti membahasakan kada bisa. Suruh jadi penerjemah nganga toh. Padahal kita mengerti cuma membahasakan ke lidah kita nih kada kawat karena kita tidak terbiasa. Beda dengan Ustadz tadi karena sidin diam di tarim ya otomatis bahasa sana bahasa walaiti. Bahasa tarim ini lebih parah, lebih apa? Banyak ininya, cengkak-cengkoknya, banyak yang tata bahasanya yang sulit dipaham. Kada ngalih benar kayak itu nah. Beda kan dengan bahasa Arab yang lain tuh biasanya mudah dipaham sedikit-sedikit kayak Mesir misalnya kan. Tanyaman jerurang atau orang bagi saha. Ulun dah tapi paham juga. Jadi nganga juga ya. Nah, itu bahasa tarim ini kan lebih banyak kosakata yang garib-garib kayak itu nah. Ngerti lah biar garib. Ada harapan. Nang garib-garib nang asing-asing tuh nah. Ada tapi mengerti kita bahasanya tuh perlu orang-orang spesial yang lawas badiam di tarim yang bisa mengartikan itu. Nah itu. Dah kita kadang bahas itu. Sekirilah Habib jauh beli ke Banjar. Ulun ke Banjar beli juga. Nggih. Sama aja pada ke Banjar beli. Kadang malam di Kapuas tuh. Nang di malami dia juga.
Lalu sidin tadi selesai mengaji bulik ke Banua. Ternyata Allah memilihkan jalan hidup beliau untuk hijrah ke Pulau Sumatera. Sekarang ulun berikan gambarannya. Datu Abdurrahman Siddiq dikenal dengan sebutan Tuan Guru Sapat. Di Sumatera orang lebih mengenal sebutannya Tuan Guru Sapat. Kita menyebutnya Datu Sapat Tambilahan. Ulun berikan gambaran pian bagaimana lokasi Kampung Hidayat tempat beliau membuka lahan dakwah itu. Sekarang zaman canggih seperti ini, kita naik pesawat dari Banjarmasin, ambil penerbangan ke Jambi atau Pekanbaru, beda provinsi ini, Provinsi Jambi atau Provinsi Kepulauan Riau. Tiket dari Banjarmasin pesawat, kita berangkat transit ke Jakarta, masuk lagi ke pesawat misalnya tujuan Jambi. Berarti kalau di Jambi turunnya otomatis kita harus menempuh perjalanan 3 jam dari bandara pakai mobil menuju Kuala Tungkal. Dari bandara Jambi ke Kuala Tungkal 3 jam kalau tidak pakai patwal. Kalau ulun semalam karena acara Bupati Kuala Tungkal dikawal 2 jam aja sampai ke Kuala Tungkal dari bandara. 3 jam perjalanan normal dari Jambi ke Kuala Tungkal. Terus pian turun di pelabuhan, naik speed selama 2 jam baru sampai ke Tembilahan. 2 jam lebih dari kota Tembilahan menuju ke makom Datu Sapat itu 15 menit pakai speed lagi. Speed dari Kuala Tungkal ke Tembilahan 2 jam. Dari Tembilahan nyebrang lagi speed ke Kampung Hidayat Sapat itu 15 menit. Apakah sudah sampai ke kubahnya? Belum. Pian harus naik ojek sebanyak 2 km masuk ke dalam. Mun berjalan mau pian naik ojek lagi, baru sampai ada pemakaman di tengah Pahumaan, makom Datu Sapat Tembilahan. Itu wayah ini kita menempuhnya. Kalau pian jalan Pekanbaru ngeri lagi. Pekanbaru kan ada jalan Banyu, jalan darat. Dari Banjarmasin ke Jakarta, Jakarta ke Pekanbaru, Pekanbaru ke Tembilahan 7 jam pakai mobil. Itu sampai di kota Tembilahan, nyebrang kita pakai speed 15 menit, naik ojek lagi, baru sampai ke makom beliau. Ini gambaran wayah ini, uyuh mendapati kampung Sidin. Coba kita pikirkan, kayak apa bahari Datu Sapat masuk ke situ? Zaman speed belum ada. Mungkin orang banyak pakai jukung, pakai sampan. Bisa dibayangkan, cangkalnya orang bahari mengayuh jukung demi menyebarkan dakwah Nabi kita Muhammad. Dan yang uniknya daerah Tembilahan dan Kuala Tungkal didominasi oleh ras suku Banjar. Apalagi di Kuala Tungkal itu bersebelahan dengan kampungnya Guru Pahrudin itu namanya Kampung Pembengis. Pembengis itu isinya 90% orang Kalua. Ngaran kampungnya Pembengis, tapi belum pernah ada yang membunuh orang. Ngaran kampungnya aja Bengis. Tapi orangnya ramah-ramah, bagus-bagus. Isinya semuaan orang Kalua. Kisahnya bahari Datu asli orang Kalua pindah mencari kehidupan di Kuala Tungkal. Sama Tembilahan gitu juga. Orang Kalua berdiaman di Tembilahan. Maka bahasa Banjar mendominasi di sana. Sampai Cinanya bahasa Banjar. Tembilahan toh. Kau hendak kemana aja? Aku kada hingkat. Kada hingkat tak pakai. Kita sini jarang kada hingkat toh lagi wahene. Aku kada kawa aja. Kawalan datangnya kan kada kawa. Mun di sana kan lain kada hingkat. Aku kada hingkat sarwan wedahmu. Kada hingkat tuh besorong tuh. Di Kalua aja kada hingkat kada terpakai lagi. Sama gesan meherop ngangan sop toh. Sindok di Kalua. Tembilahan wan Kuala Tungkal susudo. Ucuran. Sampai hari ini susudo lebih awet bahasanya daripada Kalua aslinya. Kalua aslinya hilang dah susudo, sendok, kakutaan sudah Kalua wahine.
Han, tapi kuala tungkalwan tembilahan susudo tak pakai. Ayo, susudo. Nah, tapi sebagian kuala tungkal dan tembilahan itu ada yang Melayunya. Jadi bahasanya mirip kayak Upin Ipin. Nah, itu ada Melayu-melayunya. Aku tak nak banyak makan lah, ya sikit-sikit je. Sana tuh kayak itu bahasanya bisa kayak itu. Nah, Ayah Susanti. Perempuan banyak muda. Anak apa aja? Anak apa tuh? Anak banyak susah jalan tutup mata, uang dan ringgit, oi, anak tak ada heran nah aja. Ayah Susanti itu viral benar lagunya gitu, gara-gara anak SMA aja mata bebet di TikTok. Ayah Susanti, padangan guru kan ada kayak itu jangan lakukan pas viral lagu Ayah Susanti. Kan gitu tuh di HP ini napa-napa kayaknya hendak viral satu mata aja macam-macam pian hendak lakas viral berarti ranjang mulai kapuas nih ke sana lakas viral berjalan kayak itu. Nah HP pingguti sebutin kisah live siaran langsung lakas tuh viral ada penampakan baru jar atau langsung masuk tuh bang bisa trending topik tuh bang sebulan dan lakas naik subscriber followersnya bertambah kan gitu tuh. Wah ini manusia banyak hidup di alam gaib bang. Dah kembali ke mana kita tahu sikit gelah ulun betis pina karunyutan juga dah. Bisa kita bayangkan kayak apa uyuhnya Datu itu menyebarkan dakwah ke situ. Kok tiba-tiba dipilih Allah memilih Sumatera untuk wilayah dakwah beliau. Asli dasar bujur dari nol beliau itu merintis dakwah. Kampung Hidayat itu jangan pian bayangkan Wayahini jadi kampung yang megah. Wayahini aja kampung Hidayat itu rumah penduduknya sedikit. Sekelilingan itu didominasi oleh pohon nior, pohon pinang. Alaman itu niorwan pinang. Jadi lihat. Wayahini aja sunyi, bayangkan bahari. Makanya pas saja dalam manakib Datu Sapat itu disebutkan beliau membuka hutan semak belukar untuk dijadikan majlis, dijadikan masjid, dijadikan rumah beliau. Semak belukar bahkan dikatakan dalam sebagian sejarah bahantu hapulang. Mabahari padang tagah tuh kadang awas sedikit ya kepuhunan kita. Ulun aja bahari bila besar sok padang tagah umbai bulik wan garing. Pintakan habanyok kepuhunan jaroh angah. Angah bisa melihat. Tuh jahantonya aja bejanggut sampai ke tanah panjangnya umai alingah jurang angah bisa melihat angah tuh kan tambai ada indera keenam angah raja ya bila ulun awak penan nah awak ini aja panas mendadak mbah datang mana jauh mata deh itu asam mata tadi ini bisa kepohonan aja pintakan hawan angah senderan jangan nih kino makan lapayakan sama buangi kelimpanan ampe mbah diminum makan banyu tatambah kepohonan bahari hantu tuh bahari kada kawa di apa-apai lain kayak wah ini kaurangan dah hantu tuh malah buahnya wah ini hantu cari ibuannya bila wani betampai masukkan buahnya ke TikTok jadi duit olehnya menangkap hantu. Nah, coba kita perhatikan penampakan berikut ini ya bola buahnya jadi duit wah ini makanya hantu kada tapi akun timbul ungulan jahanto bola buahnya jadi duit wara aku jahanto aku dapat duitnya maka kada hantu kan pintar wah ini sudah ada hantu ungol dia peralat oleh manusia aja hantu. Tapi ada aja takapit seikong berdua hantu nama masih karas bila mau nah artinya memasuki wilayah inya selesai ada memang kayak itu. Nah kadang-kadang di rumah orang nya berdiam rumah nang lawas tuh kada tadiami ada orang madahir jen rumah tuh jen bila kosong sampai 40 hari pasti dibuatinya nya makhluk lelembut nya mana aja berbuat umpat di wadah-wadah angin syup berbuat masuknya kenyamanannya berdiam di rumah itu dah hendak keluar lagi rumah dijual tuh kari orang ya nang hanya mendiam itu kehantuan tak di igalinya tengah malam nang ning nang nong jantung ada wani bekame sama laman makrit kame sampai tentang kame ditilam tak paksa bacarian tabib ayo ada lah nang kawaja melihat hantu wah tabib kisah sok melihat juga biar datang hanyar masuk maileh jatuhan rumah burinjingan bula wakona hajar bisa benar masang pengaruh sok ke dalam nah
Jasiden. Kenapa tabib? Anu nah tenaganya kuat bener, aku aja tunjulnya udah jar. Dah tabib rekayasa aja juga. Jadi pang tabib kayak apa kawala pian maalihkan. Oh kawa, tapi orangnya minta syarat. Apa syaratnya? Dudul putih, dudul habang, rokok sampurna. Rokok sampurna 3 biji jar. Hantunya na berokok bungol. Ada hantu na bisa rokok sampurna. Ada tabib aja kami besarah mantah aja. Jadi pian hitungi berapa hantu jadi rumah nih. 3 aja sih Den. Nih di ruang tamu sikong, di dapur sikong, di kamarmu sikong. Angkat tabib kayak 3-3-nya. Ayo ha ya. Tapi anunya tadi nang apanya? Biatnya aja orang bahare. Apa? Pikaras. Pikarasnya 500.000 sikong. Itu 500.000 tuh sarah mantah aku berarti masakinya. Jangan dudul abang dudul putihnya. Ayo ha anu tapi nak kami saking terima kasih nyon pian ini 2 juta nah. 2 juta. Asal hantunya keluar aja tapi gampang aja. Noh. Ya bebuat. Masih. Naik sini naik. Ya tapi mahambin. Keluar. Barat kalau liwar baratnya tahukah ya tapi. Keluar sudah aja aman sudah. Wah, ya insyaallah malam ini kada kehantuan lagi pian. Sekali tengah malam bentu pulang. Apa aja udah stay tabib wara. Itu kisah aja bang lah. Percaya tuh hungang bener ya. Tapi mun dasar orang melihat itu kada kau didustakan. Kul hal yastawil a'ma wal basir. Kada sama antara orang buta lawan orang melihat. Kita ini kada melihat, inya melihat, kada kau disalahkan, inya memang melihat. Mun kita kada melihat, inya melihat, sangka baiklah kita kepada inya. Nah itu jangan disalahkan, dusta wara. Tapi dasar ada, jangan pendustaan itu dasar ada. Nang pura-pura melihat. Maka inya orang persekutuan jin itu jin membisiki rajin. Ini orang ini anu ini penyakitnya, ini orang ini nang ini penyakitnya. Tapi ngaran jin ini informasinya bisa salah, kada valid juga kayak itu nah. Kada valid, data-datanya itu kada valid. Karena ia mencuri kabar ke langit itu kan ditutup sudah waktu lahirnya Nabi kita Muhammad dengan diusir mereka bisyuhubil mukhriqat dengan tahi bintang dilempar sehingga mereka itu sampai terbakar. Karena kalau lagi mencuri berita ke langit, makanya bisa orang dibisiki jin itu salah informasi. Parut turang ini pina kada nyaman, dipinta akan jekam ini kan ampun orang. Jadi pang syaratnya ngapa mau hendak mengeluarkan itu ini ya syaratnya. Jin tadi badahakan hadang salamate kada ada jampeh tetap aja. Sekali dicek harau positif betianan. Kan ampun orang aja, ampun abahnya nang kana. Kan tabib bisa salah sambet. Dikirakan ampun orang itu karena perbuat orang. Tahu pada karena ampunnya laki. Bisa aja bolah. Ya Allah. Sembak belukar itu dibuka oleh Datu Sapat ya. Diolah sidin majlis. Maka bahari itu di kampung Hidayah tuh banyak harimau. Harimau Sumatera itu terkenal ada di mana-mana. Kalau wahini daerah Tembilahan itu hampir tidak ada lagi harimaunya. Ada di daerah Tran yang masuk ke dalam. Ada itu harimau. Waktu dibuka pertama kali perumahan itu harimau masih ada. Harimau asli Sumatera. Wah ini langka sudah itu. Kalau zaman Datu Sapat harimau tuh masih banyak. Makanya ada karomat Datu Sapat itu pas sidin majlis nangka ini. Orang sing banyakan datangan ke majelis beliau. Jukung tuh hibak parkir. Lalu orang bebaris sudah kayak ini. Nah harimau datang ke majelis. 4 duduk. Harimau bukaan jamaah. Ya dasar kayak itu jamaah nih iman udah tapi kuat kada. Merasa harimau, jangannya kucing, kurang lebih harimau, nambah jugut gitu datang. Bayar datang, begal awaknya masuk ke dalam. Bukaan jamaah ini bertaan bukaan, Datu duduk di kursi, Datu Sapat duduk. Harimau datang, pandiri sidin, ikam hendak apa? Datang ke sini. Jadi harimau imbah di pandiri sidin nangka itu ya mungkin ini kemungkinan ulun aja pemantap sirakan lah kemungkinan harimau datang bertepatan hari majelis ingin hadir majelis juga. Harimau ngerti loh di majelis, masa manusia kada mengerti?
Harimau hendak mengambil berkat orang wali, masa kita kada mau mengambil berkat orang wali? Datang harimau tuh aja Jasidin. Mungkin bahasanya tuh kayak ini. Ikam bulik aja, ingat akan mu ikam hendak beilang lawan aku. Jangan hari orang majelis nih. Orang nabut tuh hati gara-gara ikam datang. Mun aku ada apa? Kehebatan karomat Sidin apa? Nah ditulis dalam manakib, menundukkan binatang buas seperti harimau tunduk di hadapan beliau. Bulik Jasidin, bulik harimau, set bulik. Nah itu, datu sapat tak. Coba jaga kita. Jangan harimau, tadung aja kan. Kada usah tadung murah, tadung pucuk. Nih hijau gitu, lah ya tak kasih ini. Bisa ulun malah cong bedulu tak kasih ini. Lain makomnya, biar tak kau dikarasi, tak kau dikarasi. Lain makomnya ya, pada tuh sapat santai di kursi. Nah, harimau pendiri Sidin, bulik Sidin, bulik harimaunya. Itu karomat Sidin, masya Allah, luar biasa. Karena bahari zaman itu harimau banyak benar. Bisa jadi juga harimau tuh lah Panglima Kumbang. Bisa juga itu nang kawannya Sembara, sahabatnya Sembara, nang bisi cambuk cembati Amara Suli, nang paling ditakutani oleh Mak Lampir. Mak Lampir lawan Gerandong tuh takutan itu. Bila mau cambuk cembati Amara Suli itu takutan, buka Mak Lampir ada betaha. Ya Sembara tuh nama iringi si ini siapa dari ngarannya? Kan lagi Basir tuh nang Dohir Panglima Kumbang bro. Nah jadi harimau. Jadi bila sudah hendak mahiau atau menghantak bat Yesus ini Panglima Kumbang. Aku memanggilmu. Wah gitu. Langsung cuyo jadi di hadapan. Ada apa sahabatku? Selesaikan Gerandong. Wah gitu. Pilih Mak Lampir ingat kada? Ingat kada tak? Itu zaman Belanda itu. Nah Datu Sapat tuh hidup zaman Belanda, zaman penjajahan Belanda. Beliau mendidik masyarakat di pintangan agama, masya Allah, sampai kerajaan Indragiri itu menjadikan Datu Sapat sebagai mufti. Paham pian jabatan mufti seperti apa? Mufti itu ahli fatwa hukum. Termasuk di antara tugas mufti menetapkan 1 Ramadan dan 1 Syawal. Bila jar mufti isok puasaan orang. Esok hari raya orang. Itu mufti bahari. Bayangkan Datu Sapat jadi mufti, alat belum canggih. Bagaimana metode beliau menetapkan 1 Ramadan 1 Syawal? Han hebatnya orang bahari. Mufti Muhammad As'ad bahari kan cucu Datu. Jadi mufti juga. Di antara tugasnya itu seperti itu. Sampai ada orang bahari itu mengisahkan karena alat kada canggih, bahari itu karomat nanti pakai. Bila orang hendak melihat hilal itu manating jubah si wali ini nah diandak di mata. Bila ditating hilal ada puasaan nih sok. Karena alat canggih kada ada, itu alat canggihnya jubah si wali. Wah ini jubah wali kada, tapi ada lagi. Ada juga disimpannya anak Sidin jubah wali nih. Maka Allah gantikan dengan kebijaksanaannya dengan teropong yang super canggih. Berapapun jauhnya bulan akan kelihatan, berapa derajat ketinggiannya, sekian derajat atau 1, berapa derajatnya atau 2, berapa. Bila sudah 2 derajat berarti itu sudah 1. Nah maka hilal bisa dilihat. Nah kalau ulun kada perlu teropong. Ulun itu bilanya ulun tulak ke masjid melihat hilal. Itu aja karena rumah hilal bersebarangan dengan masjid. Jadi bila hilal turun pada rumah melihat hilal lan. Sudah kalau guru japian melihat hilal hanya rimbah jalan hilalnya tadi lalu. Nah, itu hilal wadah kami entah. Adalah hilal sini adalah. Ada hilal lah. Angkat tangan hilal. Hilalnya muncul kada? Ya Allah. Nah itu bahari lah sampai Sidin diangkat jadi mufti di kerajaan Indragiri. Tapi hebatnya Datu Sapat apa nah? Diangkat jadi mufti 1% pun beliau tidak pernah mengambil gaji dari kerajaan. Saking waroknya beliau. Padahal dialokasikan dana halal untuk beliau. Ini lo gaji untuk mufti. Ya anggaplah sekelas menteri agama wayah ini. Namun di negara kita kan, karena yang biasa ketok palu 1 Ramadan 1 Syawal menteri agama. Walaupun tim ahli hisab ru'yatnya bukan beliau. Beliau tuh mengetokkan palunya. Ya anggaplah jabatan seperti itu. Gajinya gonal. Datu Sapat kada mau mengambil. Sidin berusaha pakai apa?
Baisi kabun niur sing banyakan. Niur nang banyak tadi dijual sidin, dijadikan duit gasan makan sidin, keluarga sidin, dan maongkosi majelis sidin. Itu waroknya beliau. Kada mau mengambil duit gaji padahal itu halal. Udah mau sidin. Han saking waroknya jaka ulun tuh lah, ulun kukut tuh bang. Kukut darau tuh bang dah. Ya lo sini kukut. Nah kayak itu karena halal aja. Lain nang kada halal. Menang kada halal dikukut taros. Dasar kukut ya itu bukan ulama ul amilin jarwah guru bakri, tapi ulama ul ambilin jasiden. Ambil taros. Wah, ambil taros kada tahu halal ka syubhat ka ambil taros. Nah kayak itu. Nah. Sikit lah, sikit lagi. Mbah itu sidin masya Allah jasanya besar benar, dan ternyata untuk negara pun beliau berjuang. Mempertahankan agar kerajaan ini tidak dijajah oleh penjajah Belanda. Maka beliau menjadi salah satu orang yang paling dicari-cari oleh Belanda. Datu Sapat ini dicari Belanda, tapi sidin bisi karomat. Bila Belanda menyasah, sidin berhilang. Berhilang jadi apa? Jadi pohon ganal. Kawalah Belanda memberebut pohon ganal. Buka sidin, cup jadi pohon. Tadi sini bang orangnya tahu pada jadi pohon di hadapan tuh. Sidin bisa berubah jadi pohon besar. 100 Belanda memberebut kena kawa. Dari sinso udah ada. Ya ada sinso tabang buahnya. Tapi kan karomat datu kayak itu. Karomat sidin bisa berubah jadi pohon ganal. Masya Allah. Dan beliau ternyata bisi anak murid banyak. Murid-muridnya luar biasa. Kalau di Banjar nang jadi khalifah sidin Guru Zainal Ilmi dalam pagar. Waktu terakhir Datu Sapat datang ke Martapura, masuk ke dalam pagar, orang dalam pagar batakon Dato mun pian bepadah ini paampihannya pian ke Banjar, artinya ini isyarat bahwa pian pacang bulik. Siapa gantian pian? Apa jawab sidin? Sidin manapak bahu Guru Zainal Ilmi. Buk anang ilmi gantiku. Itu namanya transfer, perpindahan. Sidin nang kayak apa, Guru Zainal Ilmi nama membakasinya. Makanya Guru Zainal Ilmi tinggi pangkatnya, masya Allah. Nah, luar biasa pangkat sidin. Karena apa? Gantinya Datu Sapat. Ada anak murid sidin di Kalua. Datu Sapat bisi anak murid di Kalua. Silsilah ilmunya nyambung langsung ke Datu Sapat. Siapa beliau? Datu Kiai Haji Lukman Hakim bin Mustafa, Tantaringin, Kecamatan Muara Harus. Dari Pasar Kalua kurang lebih 3-4 kilometer Anda betarus arah ke Tanjung, bebelok ke kanan sedikit menyeberang sungai, bebelok kanan lagi sedikit ada Kubah Sidin. Itu biasa buan Sumatera ziarahan ke situ. Datu Lukman Hakim meninggalnya tahun 1992. Umur sidin 145 waktu meninggal. Datu Lukman Hakim meninggal, ulun lahir. Berganti nih, gantian. Sidin bulek, ulun datang. Tahun itu toh. Sidin wafatnya bulan Ramadan, ulun dilahirkan mun kada Ramadan imbah hari raya. Pokoknya itu toh beparakan. Ulun kada mitihi lagi nah 23 April 1992 buka akan di Google tanggal berapa anuannya Arabnya. Jadi ulun mun ulang tahun Masehi 23 April 1992 di KTP 23 Maret. Ayuha ada apa-apa itu kada asli sebulan betuha. Karena mengiringi ijazah dan lain-lain. Nah aslinya 23 April. Rasulullah lahir tanggal berapa? Nabi lahir tanggal 22 April 571 Masehi. Ulun 23 April, sehingga dikatakan oleh orang-orang yang cendikiawan, siapa orang dilahirkan di bulan April itu hatinya cenderung memiliki sifat kasih sayang dan lemah lembut. Orang yang lahir bulan April itu kada menyarikan. Nah, sifatnya lemah lembut, penyayang. Nah, itu. Nah, makanya ulun tuh mau sarek. Kayak apa aja orang mau walun kada sarek. Tapi bila sudah katuhukan mau itu. Bahari di sekolahan ulun di macam-macam ibuhannya ranai aja. Hari ini di macam ibuhannya pulang ranai. Esok di macam ibuhannya pulang ranai. Esoknya terbang kursi.
Sebelah tangan jemangat kapal langsung hancur kursi pian. Nah, makanya jangan coba-coba menggerak singa guring. Itu. Oh, singa lah. Ada potongan. Kucing warai ada singa ada. Ada potongan hendak sarik tuh ada potongan. Kenapa? Orang yang lahir seperti bulan lahirnya Rasulullah itu sifatnya didominasi dengan sifat lemah lembut, tidak pemarah. Itu sifatnya. Karena Nabi itu 22 April tanggalnya. Kita 23 April lahir kita 1992. Datuk Luqman meninggal, ulun lahir. Kada tahu di Datuk Luqman ulun. Awahnya lahir. Bermajlis Sidin Bahari di Kalua. Hibak langgar Sidin tuh orang datangan. Kayak itu Bahari. Maka Datuk Luqman di Bekaramat juga. Bahari orang memantat, ngerti lah mantat. Menoreh. Itu mantat bahasa Kalua. Lain pantat. Pantat. Udah gak jadi pantat. Jadi orang Jakarta bingung nanya apa. Nanti pantat jurang. Ada orang kehilangan getah. Datang ke wadah Datuk. Kayak apa Datuk nang ini? Datuk Luqman lah maksud ulun bukan Datuk Sapat. Orang di Kalua kehilangan getah. Datang ke wadah Datuk Luqman. Kayak apa Datuk nih? Getah kami sing banyakan. Kayak atarakan orang aja Sidin. Itu aja. Imbah Sidin mau ucapakan isok kepada para ada orang mengatarkan getahnya kan kayak itu. Ucapan Sidin itu jadi kenyataan. Jadi kenyataan banyak karomat Sidin. Di antara karomat Sidin bila Sidin memandii orang pasti jaga jadinya. Kan Sidin termasuk pejuang, tapi Sidin kadang mau dimasukkan dalam veteran. Itu Datuk Luqman Hakim. Padahal pejuang dan mau dianugerahkan gelar pahlawan, beliau tolak. Dosa gen, aku cukup gelar di hadapan Allah. Itu waroknya seperti gurunya waroknya Datuk Luqman Hakim. Sidin lagi di sana di Sumatera ada namanya Kampung Parit Abah. Itu dicek oleh Belanda kampung itu. Bila Belanda mencek adaan orangnya. Bila hendak diserang kampung itu jadi padang tagah, padang sabat. Itu karomat Sidin. Dan hebatnya bila Sidin memandii pasukan itu, pasukan yang paling kuncut jadi paling wani. Orang tuh di kampung paling gayur, paling wani, paling kuncut. Paling kuncut dah. Karena jantiknya nangis. Dimandi oleh Datuk Luqman, jadi pasukan berani mati. Belanda aja tantangnya. Sini jadinya pistol. Nah kami menghadang. Tuh timbak Belanda. Tawakannya. Nah tangkapnya piloro. Takut bulikakannya. Taguh orangnya. Bedil Belanda adanginya. Mariam Belanda adanginya. Kita Mariam Belinda aja nawane. Ada nih nama hadang Mariam Belanda hancur awak. Nah itu di antara murid Datuk Sapat. Jadi sebenarnya kami orang Kalua ini taparak sanatnya dengan Datuk Sapat. Taparak. Kalau kami mengambil langsung melewati anak-anaknya Datuk Luqman, kami akan mendapati sanat langsung kepada Syekh Abdurrahman Siddiq. Tapi kalau kita berjalan ke Sumatera, kita langsung dapat sanad dari cucu-cucunya Datuk Sapat Tembilahan. Nah, bisa kita mengambil sanad dari guru-guru, seperti ada sanad kita di Martapura kepada ayah guru Kubah. Ayah guru Kubah mengambil kepada anaknya Datuk Sapat, anak Datuk Sapat langsung ke Datuk Sapat. Ada sanad seperti itu. Jadi sanad tuh banyak jalannya. Kalau kita mengambil lewat Kalua, pasti lewat Datuk Luqman Hakim. Karena beliau muridnya Syekh Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afif Al-Banjari. Itu aja ulun kisahkan malam ini. Pelajarannya ambil pian masing-masing. Kan benda genalnya awak dia bisa nyimpulakan. Or guru menyimpulakan. Sudah dijelaskan nyimpulakan lah pulang. Ayo belajar nyimpulakan seorang. Intinya apa? Kita belajar meniru kelakuan Sidin. Kayak apa Sidin? Ayo kita begamatan menuruti Sidin. Itu juga nanti disampaikan. Ulun minta rela amun pian kalawasan. Minta redha, minta halal, mudahan barataan hadir panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul barataan hajat, nama nagaring mudahan lakas ampeh, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian, solehin solehat hidup berkat kita barataan selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman meninggal pun membawa iman amin ya rabbal alamin. Hadza minni wa lafu minkum subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdul zikri fa'alam annahu la ilaha illallah